Pernah nggak sih lo duduk sendiri di kamar malam hari, lampu mati, layar HP menyala, dan tiba-tiba lo ngerasa sedih aja, padahal nggak ada satupun hal yang kelihatan salah. Lo scroll Instagram, lihat orang-orang bahagia, nonton video lucu, denger lagu yang biasanya bisa bikin senyum, tapi malam itu semuanya nggak ngaruh apa-apa. Lo cuma diem, mata berkaca-kaca, dan hati lo rasanya kosong. Ada sesak yang nggak bisa dijelaskan, dan entah kenapa, lo cuma bisa bilang ke diri sendiri, gua capek. Itu sedih yang datang tanpa undangan, tanpa alasan yang jelas, bukan karena habis putus, bukan karena habis dimarahin atasan, bahkan bukan karena kegagalan besar. Tapi sedih itu nyata, dan rasanya berat banget. Seolah-olah ada sesuatu yang ngelilit hati lu kuat-kuat, tapi lu nggak bisa nemuin ujungnya. Dan itu bikin frustasi, karena lu pun bingung harus gimana. Seringkali rasa sedih tanpa sebab itu muncul karena kita menyimpan terlalu banyak, terlalu sering berpura-pura kuat, terlalu sering jadi tempat sandaran buat orang lain, terlalu sering bilang nggak apa-apa, padahal jelas-jelas ada yang nggak beres. Kita belajar menahan, bukan menyembuhkan. Kita jadi jago menutupi luka, tapi lupa cara menyembuhkannya. Kita dengar curhat orang, tapi lupa curhat ke diri sendiri. Dan ironisnya, banyak orang di luar sana nggak mengerti. Mereka bilang, ngapain sih lu sedih? Hidup lu baik-baik aja. Mereka nggak tahu bahwa yang bikin sedih bukan selalu soal materi atau masalah besar. Kadang rasa sendiri yang nggak bisa dijelaskan itu lebih menyakitkan dari apapun. Kadang ekspektasi dari orang sekitar yang harus selalu jadi anak kuat, yang harus selalu bisa, yang nggak boleh salah, itu yang bikin lo pelan-pelan kehilangan diri sendiri. Kita semua bisa sampai di titik itu. Titik di mana lo ngerasa sendirian bahkan di tengah keramaian. Titik di mana lo pengen cerita tapi lo takut dibilang lebay. Titik di mana lo pengen berhenti sejenak tapi dunia terus maksa lo buat jalan. Tapi tenang, nggak apa-apa kalau lo lagi nggak baik-baik aja. Nggak semua hal harus segera lo jelasin. Kadang cukup lo tahu bahwa lo capek dan itu valid. Lo berhak ngerasain itu. Lo manusia, bukan robot yang bisa terus-terusan kuat tanpa jeda. Sekarang coba tarik napas pelan-pelan. Rasakan napas itu masuk dan bilang ke diri lo udah hebat. Nggak perlu nunggu validasi siapa-siapa. Nggak perlu bukti, nggak perlu pembenaran. Lo udah cukup hanya dengan jadi diri sendiri. Yang walau sedang sedih tapi tetap mau bertahan. Karena sejatinya kesedihan itu juga bagian dari perjalanan. Dia ngajarin lo buat lebih mengenal diri, lebih lembut ke hati sendiri, dan lebih jujur sama rasa. Kadang melalui kesedihan tanpa sebab itu, lo jadi tahu bahwa lo butuh istirahat. Butuh rehat dari ekspektasi, dari keramaian, dari semua tuntutan yang lo pikul sendirian. Dan ketika lo pelan-pelan menerima bahwa nggak semua hari harus cerah, lo akan paham bahwa hujan juga punya peran dalam hidup. Dia menyiram tanah yang kering. Dia mengajarkan bahwa setelah gelap pasti ada terang. Lo nggak sendirian meskipun rasanya sepi. Banyak orang di luar sana yang juga bertarung dalam diam, yang juga merasa kehilangan arah, tapi tetap melangkah sama seperti lo. Satu hal yang perlu lo tahu, bertahan di tengah kesedihan yang bahkan lo sendiri nggak tahu sumbernya, itu bukan kelemahan. Itu justru bukti bahwa lo punya hati yang lembut, yang peka, yang peduli. Mungkin selama ini lo terlalu sering mikirin orang lain, terlalu sibuk ngejagain semua, sampai lupa ngejagain diri sendiri. Jadi buat lo yang sering merasa sedih tanpa sebab, jangan merasa kecil, jangan merasa lemah. Lo justru sedang tumbuh, meski pelan, meski penuh luka, lo tetap bertumbuh. Dan itu luar biasa. Kalau lo butuh pelukan, peluklah diri lo sendiri dulu. Kalau lo butuh teman, jadilah teman buat hati lo sendiri dulu. Karena ketika lo mulai memperlakukan diri lo dengan kasih, semesta pun akan ikut melunak. Dan ingat, bertahan sampai hari ini bukan hal yang sepele. Itu pencapaian yang layak lo rayakan. Meski cuma dengan napas lega dan senyum kecil di depan cermin.